hukumnya kita bertawassul dengan seorang yang telah meninggal dunia? Berkenaan dengan tawassul ini, saya telah menjawab ini soalan ini beberapa kali. Dan ada saya melakukan video yang khusus ini ataupun pengajian yang khusus dalam bab ini. Maka soalan ini ditanya, kerap ini ditanya. Cuma saya meringkaskan sahaja. Saya mengatakan banyak yang ini dalil-dalil yang membolehkan tawassul. Maka orang ini apabila dia menanyakan apa hukumnya yang kita bertawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia, di sini kita mengatakan dibolehkan kita melakukan tawassul dengan mereka, sama ada mereka masih hidup ataupun meninggal dunia. Kita tidak membezakan. Kita tidak membezakan seorang ini dia masih hidup ataupun dia telah meninggal dunia. Cuma apa kita membicarakan dalam tawassul, orang seperti ini adalah seorang yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bolehkan kita tawassul dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Dibolehkan kita bertawassul dengan wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, yakni dengan mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati mereka. Dengan kita menyebut nama mereka, Allah mengabulkan doa kita. Bukan maksudnya kita bertawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia, maksudnya kita berdoa kepada mereka ataupun kita meminta daripada mereka. Maksud tawassul adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini saya mengatakan sebelum ini. Apa ini tawassul? Saya ingin mengatakan ini, kita nak hafal ini perkara ini. Ini kadang-kadang pun orang ini dia tak boleh faham ini. Sebab yang ni dalam fikirannya dah tertutup dah tak boleh lagi. Dia mengatakan ini syirik, tak boleh. Kita mengatakan ya akhi, apa maksud tawassul? Definisi tawassul. Kita mengatakan tawassul adalah berdoa kepada Allah. Jadi ulama-ulama tasawuf bila mereka membicarakan tentang tawassul, mereka mengatakan at-talabu min Allah ataupun at-talabu ila Allah. Yani kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta kepada Allah. Kita sekarang ada masalah misalnya, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala bi zikri ismi nabiyyin, dengan kita menyebut nama seorang nabi ataupun nama seorang wali, ikraman bi mutawassali bih. Kenapa kita menyebut nama nabi bila kita berdoa? Kenapa kita menyebut nama wali bila kita berdoa? Ini adalah supaya kita apa? Kita memberikan kemuliaan kepada mereka. Memberikan kemuliaan ini bukan yang kita minta daripada mereka. Kita memberikan kemuliaan kepada mereka. Itu sebab kita menyebut nama mereka. Ikraman bima mutawassali bih. Dan ini adalah daripada sebab ini Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan doa. Sebab mereka dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kita menyebut nama mereka, insya-Allah doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi malangnya orang mengatakan ini syirik. Bagaimana syirik? Kenapa syirik? Adakah kita meminta kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah maksudnya yakni kita i'tikad bahawasanya ada kudrah selain daripada kudrah Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah yakni maksudnya kita beriman bahawasanya ada Tuhan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Ataupun ada orang yang boleh memberi manfaat selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Siapa yang mengatakan ini? Bila kita balik dan kita mempelajari tentang apa yang dimaksudkan dengan tawassul dan sebagainya, kita mengatakan Nabi SAW mengajarkan kepada kita tawassul. Jadi bagaimana ia adalah perkara yang syirik? Naam, kita ada banyak hadis Nabi SAW. Nabi kita SAW melakukan tawassul. Berapa banyak yang ni riwayat yang berkaitan dengan tawassul Nabi SAW. Jadi ini adalah daripada perkara yang ajib yang berlaku dalam umat Islam. Pada zaman ulama-ulama salaf, pada zaman 300 Hijriah yang pertama, kita tidak dengar yang ni ulama kita berselisih pendapat tentang perkara ini. Kita tidak dengar yang ada orang yang mengharamkan tawassul. Tetapi berkenaan dengan pengharaman tawassul ataupun orang mengatakan tawassul syirik ataupun tawassul tidak dibolehkan dalam Islam, ini baru-baru ini kita dengar perkara ini. Perkara yang baru. Salah faham yang berlaku yang ni setengah-setengah ini orang misalnya. Dia mengaitkan yang tawassul dengan ibadah. Bagaimana yang kita mengaitkan tawassul dengan ibadah? Kita mengatakan tawassul yang kita berdoa kepada Allah, bukan yang kita sembah kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Dia adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang menanyakan berkenaan dengan apa hukum tawassul, kita mengatakan tawassul adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melakukan tawassul berdasarkan hadis diriwayatkan oleh Tabarani, hadis yang sahih. Nabi mengajarkan kepada seorang buta. Apabila orang buta ini datang kepada Nabi mengatakan, "Ya Rasulullah, aku ini buta. Doakan kepada aku dapat lihat." Nabi mengatakan, "Ambil wuduk dengan sempurna." Selepas itu solat 2 rakaat. Lepas solat 2 rakaat berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan, "Ya Muhammad, inni atawassalu bika ila Rabbi." Dia mengatakan, "Wahai Muhammad," ni doa ni. Wahai Muhammad, dia mengatakan, "Ya Muhammad," ini hadis yang sahih di Tabarani. Hari ini orang mengatakan, satu orang mengatakan, "Ya Rasulullah, syirik." Nabi SAW mengajarkan doa, "Ya Muhammad, inni atawassalu bika." Aku bertawassul denganmu ila Rabbi, kepada Tuhanku. Hari ini yang kita buat, ini tawassul. Kita mengatakan, "Ya Allah, yang ini aku bertawassul dengan Nabi Muhammad SAW, yang dikabulkan doa." Perkara yang sama yang dilakukan oleh Nabi SAW. Bahkan Nabi mengatakan, "Ya Muhammad, Ya Muhammad." Ada orang yang dia baca hadis ini, dia mengatakan, tak, ini menunjukkan Nabi masih hidup. Mungkin boleh. Kita mengatakan tidak ada perbezaan yang ini di antara kehidupan Nabi SAW dengan wafatnya Nabi SAW, sebab Nabi mulia di sisi Allah, sama ada dia masih hidup ataupun dia telah meninggal dunia. Kita tawassul dengan kemuliaan Nabi SAW. Tawassul dengan kemuliaan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ada hadis yang seperti ini banyak yang ni. Kita hadis yang diriwayatkan oleh Tabarani, hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Berapa banyak yang ni kita nak ingkar. Jadi kita mengatakan ini adalah daripada tauhid. Maksudnya kita mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para aulia Allah Subhanahu wa taala, mereka mulia di sisi Allah, mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka hidup mulia di sisi Allah. Selepas mereka meninggal dunia, mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini tauhid akidah kita. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tidak menganggap Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sebuah batu. Ya, ini lepas dia meninggal dunia dah tak ada manfaat lagi. Khalas. Apa lagi yang ni? Apa nak ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dah mati. Dia sama seperti sebuah batu. Ada orang faham begini. Jadi dia mengatakan yang ni, kenapa kena ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dia dah meninggal dunia, apa manfaatnya? Ziarah masjid boleh. Ziarah masjid, sehingga kan salah seorang daripada mereka apa dia buat, dia menukar ini azkar Imam Nawawi. Al-Imam Nawawi dalam kitab azkar mengatakan bab fi ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Nawawi hidup selepas kurun yang ke-6. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal dunia dah. Dia menulis dalam kitabnya ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini selepas meninggal dunia. Selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Datang satu orang ini pada zaman ini yang tidak faham ini masalah ini, yang mengatakan tawassul ini syirik dan sebagainya, yang menganggap Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas meninggal dunia dia sama seperti sebuah batu, tak ada manfaat baginya, tidak ada mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala sebab dah mati. Jadi apa dia buat? Dia menukar. Dia mengatakan babu ziyaratil masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihat ini jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mereka sanggup menukar kitab ulama-ulama yang besar. Apa lagi kita nak cakap? Jadi hari ini kita mengatakan, saya tidak rasa yang ini saya boleh menjadi sebab ini orang yang ini berubah fikiran. Karena sekiranya ulama yang besar seperti Al-Imam Nawawi pun yang ini boleh dikatakan telah melakukan satu kesilapan yang besar dalam bab tawassul, bagaimana dengan orang yang seperti kita yang ini hari ini? Mereka boleh menukar ini kitab-kitab yang ini ulama yang besar. Sebab mereka mengatakan tawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam syirik. Sebab Nabi lepas wafat dah tidak ada manfaat bagi dia. Ini akidah mereka. Ahlus Sunnah wal Jamaah ke bagaimana ini? Adakah kita mengatakan ini akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah? Lihat yang ini kepada ulama-ulama kita yang dahulu. Mereka lebih faham ini akidah Islam daripada kita hari ini. Jadi kita mengatakan wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita hanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah selamatkan yang di pegangan kita dan selamatkan anak-anak kita.
daripada fahaman-fahaman yang salah. Amin ya rabbal alamin.